la queue entre les jambes. Une enquête de Riley Page, tome 3. Écrit par Blake Pierce, lu par Elisabeth Lagelée. Prologue. Janine crut apercevoir une tache sombre dans l'eau. C'était grand et noir, et ça se balançait au rythme des vaguelettes. Elle tira sur la pipe à cannabis avant de la tendre à son copain. Et si c'était un très gros poisson, ou une autre bête? Janine secoua la tête, comme pour faire taire son imagination. Elle avait envie de se détendre. Pas la peine de flipper. Le lac Nimbo était un réservoir artificiel de poissons destiné à la pêche, comme il en existait en Arizona. S'il y avait un monstre du Loch Ness là-dedans, ça se saurait. Colby lança. « Oh putain, le lac est en feu !» Janine se tourna vers son copain. La lumière de fin d'après-midi mettait en valeur ses taches de rousseur et ses cheveux roux. Il venait de tirer sur la pipe et regardait maintenant le lac avec une expression d'émerveillement stupide. Janine gloussa. « T'es défoncé, mon pote, » dit-elle. « Oui, mais regarde le lac !» Janine se tourna vers le lac Nimbo. Elle n'était pas encore complètement défoncée, mais il était certain que la vue était splendide. Le soleil de fin d'après-midi enflammait le canyon d'or et de rouge. Les eaux reflétaient le spectacle comme un miroir. En espagnol, Nimbo signifiait nimbe. Ce nom convenait très bien au lac. Elle reprit la pipe des mains de Colby et tira longuement dessus. La fumée laissa une traînée brûlante dans sa gorge. Elle était tout près de la défonce. Trop bien. D'accord, mais c'était quoi cette tache noire dans l'eau? Rien, juste une illusion d'optique, se dit-elle. Mieux valait ne pas y penser. Tout était tellement parfait. C'était leur endroit préféré, à elle et à Colby. C'était magnifique, douillet et intime, loin des campings, loin de tout et de tout le monde. Ils venaient en général le week-end, mais aujourd'hui, ils avaient séché l'école. Il faisait trop beau pour s'enfermer dans une classe. La voiture de Colby était garée sur la route de terre, derrière eux. Un vertige lui monta à la tête, le début d'une défonce royale. Soudain, le lac lui parut trop lumineux et trop superbe à regarder. Elle se tourna vers Colby. Il était beau lui aussi. Elle le saisit par le col et l'embrassa. Il avait bon goût. Tout était merveilleux chez lui. Elle le repoussa doucement et le regarda dans les yeux, le souffle court. « Nimbo, ça veut dire nimbe, tu le savais ?»« Ouah, dit-il. Ouah. » Sample complete. Ready to continue?